Helo pawb, Mark Oakman sy'n ma a dyma 5 awgrymiadau i helpu'r busnesses Bwyd a Diod gyda'ch Marchnata Digidol trwy'r pandemig. Rhif 1 yw i gadael pobl i gwybod bod chi dal ar agor yn busnes os fel sawl un arall chi wedi penderfynu cynnig takeaways fel opsiwn. Fel yr enghraifft fan hyn o'r King's Arms yn Pentyrch sydd wedi bod yn defnyddio Facebook a Twitter i gadael pobl i gwybod am y opsiwns takeaway nhw. Na'n siŵr hefyd bod chi'n rhoi'r negeseuon mas ar Instagram a'r LinkedIn hefyd os ych chi'n defnyddio'r platfformau yma, achos so fe'n costi chi ddim byd, ond i bai am eich amser. Os ych chi'n digon lwcus bod y arian da chi ar hyn o bryd i defnyddio am marchnata, bydde Facebook ad campaign yn rili helpu'r busnes chi. Y reswm yw bod mwy o pobl yn defnyddio platfformau social media ar hyn o bryd fel Facebook achos bod mwy o amser gyda nhw rhag bod nhw'n gweithio o gytre. Dyma un enghraifft o'r cwmni North Oxfordshire Wine sydd wedi hysbysebu'r ffaith bod nhw nawr yn cynnig coronafirws survival box i pobl ac yn hysbysebu fe trwy Facebook ad. Mae ddim ond yn costi £5 y diwrnod i hysbysebu ar Facebook ads. A allech chi tro fe off amlan fel ych chi moyn. Rhif 2 bydde i dechrau newsletter os nad ych chi wedi dechrau un yn barod. Mae newsletters yn gwych i marchnata i cynulleidfa sydd wedi dangos diddordeb mewn eich busnes trwy dilyn y newsletter yn y man gynta. Dyma'r enghraifft o Acapella Studio sydd wedi defnyddio'r newsletter nhw i hyrwyfo'r ffaith bod nhw nawr yn cynnig pizzas fel takeaway opsiwn, a hefyd i roi gwybodaeth i gynulleidfa nhw o digwyddiadau sydd eisiau cael ei aildrefnu achos y pandemig. Mae'r gwybodaeth yn helpu'r busnes i gwerthu mwy a hefyd i safio nhw amser, trwy cyfarthrebu beth sy'n digwydd i'r busnes ar hyn o bryd. Y newsletter software yn ni'n defnyddio yw MailChimp, a mae opsiwn o'r wefan nhw i cofrestru am ddim. Ar ôl cofrestru gyda newsletter, allech chi roi manylion ar wefan eich hunan i cael pobl i dechrau subscribo i dilyn chi, fel yr enghraifft hyn ar wefan Acapella Studio. Rhif 3 yw i cynllunio strategaeth am eich content sydd yn mynd ar y wefan. Mae search engines fel Google yn dwlu am content fresh, felly mewn amser bydd yn rili helpu wefan chi cael mwy o traffig dros amser. Mae fe hefyd yn helpu'r personoli i'r wefan. Os gallech chi, treol ymgeisu am un stori newydd pob wythnos ar y wefan. Dyma rhai esiampl o pwnciau allech chi siarad amdano ar eich wefan i helpu dechrau da. Allech chi cymryd yr amser i dechrau sgwennu storïau amdano'r digwyddiadau lleol, penblwyddau pobl, falle sy'n gweithio yn y busnes, gwobrau chi wedi ennill yn y blaen, dystebau mae bobl eraill wedi sgwennu amdano chi, storïau a hanes y byty'r busnes a hefyd hanes amdano'r ardal. Allech chi cymryd yr amser i sgrifennu'r content yn barod i postio un yr wythnos o'r nawr mlaen. Rhif 4 yw i aros yn fysi ar Instagram. Allech chi defnyddio'r amser i roi lluniau nostalgic mlaen ar eich platfform, cael yr highlights mewn trefen, a hefyd i roi storïau mas ar Instagram pob dydd i cadw o flaen meddwl gyda pobl, fel bod nhw'n siŵr o dod i weld chi mor gynted a bydd y busnes yn ail-agor. Fel wedi sy'n gynharach, mae mwy o pobl yn defnyddio social media ar hyn o bryd achos bod nhw'n gweithio o gytre. Rhif 5 yw i edrych nôl trwy reviews bod pobl wedi gadael chi ar platfformau fel Facebook, TripAdvisor a Google My Business. Allech chi cymryd yr amser i bod yn beiriannol y byty'r busnes. Drychwch nôl i cael gweld os mae nifer o pobl yn gweud yr un peth amdano chi, i treol dysgu mwy am sut mae gwella'r cwmni. Paid â bod yn shei am gofyn am reviews yn y dyfodol. Allech chi roi bythodyn mas fel rhain
yn eich man gwaith, ar pethau fel bwydlen chi neu ar bils, i treol cael pobl i mynd ar mobile phones nhw i sgwennu amdano chi, a gadael review am y profiad maen nhw newydd cael. Diolch am gwrando, fi'n gobeithio bod chi wedi ffeindio bod hwnna wedi helpu, a cadw yn ddiogel pob un.